Vise un peu la dégaine du touriste qui débarque là. Peller is Herstal, Quinyaman. Ah non, non. Quinyaman. Marplich. Hein désolé, je parle pas breton. Kishin an tipost kavi kunyamon mat ken. Ah, merci Brass. N'est que tout zeni à dansal. J'ai des desquiars yes vraiment. Bah ouais, c'est pas le tout de sonner et danser. Faut que t'apprennes le breton maintenant. Ja neuze pouezuse evit meur a abeg ben ar film. Peogwir aze, dreist e kaout unan bennak un tamm référence ar c'hellr evit kojal e brezhoneg hag gelout trei an traoù e brezhoneg ive peogwir da skouer em c'hellr, me ne ket ar c'hellr nemetan, me em c'hellr ve roet titlou an abadennoù e brezhoneg, me modal evit trei an ouio an dansou peogwir aze ve kelenet ve diskozet d'an dud deus plart an dansou ben ar film hag aze pouezus ive displegad petra dal ben anterdro pe an andro peogwir ve gwelet c'hoaz ive an dans traoù sorti displegar pejou dilad ive se dreist ive gouzout deus pler e teu aze kavant pouezus braz treuskaz kelen hag gout brezhoneg ar c'hellrioù. Pojouar an aouennoù zo liammet ouz an ton, a liammet ive ouz an dans hag lusk ar yez ve adkavet en ton, a ve adkavet en dans, pa ve gret an dans ar gavoten da skouer pe me warme. Hag ive dam sonj lusk an dansarien ve a chanj, ve azaset diouz an ton hag ar pez ve laret, a dam sonj emit pouezus ive gout deus petra ve koz er gant aouen, peogwir ave chouz kan aouennoù trist, ave chouz kan aouennoù fentus, hag aze ve dam sonj roet da lusk ive diouz ar pez ve kontet er gant aouen den ar film. Aze santan c'hoaz ve dispartien en tammik ave chouz sevenadur a yez, me aze just a war e red pouezav ar fet e red liamma n'aler ket kaout ur sevenadur epiez hag ar kontrol zo gwir ive, peogwir aze vel me displeget ve liammet da skouer a pejou diliad pe an oioù an dansou, ve ket komprenet mui an oioù-se, ben ar film ve ket komprenet mui ar sevenadur, ve ket komprenet pez a dansomp hag aze ve fe dibouel pendaven dansal pe implijout kan aouennoù e brezhoneg eb gout deus prave koz. Neuze setu perak e 1000 bouezus liamma ar sevenadur ouz ar yez hag e red ober c'hoaz kalz muioc'h.